ókkol, onará ziyán sombonde toskara goríyoré aiyór, e Israil ókkole Baitul Mokdisor sombonde endilla báto hoóre kiyólla lagi táikke, zaga yiánoré kobza goríbolla kiyólla endilla edún giya gorér. Hálake tará ehón teknolojir mazé tará beggúnottú aró uore ói baade foijjonto, baade fura insánor nozoror mazé tará gériya óigiyói, góthiya óigiyói. Baade yían ziyán giya goríyoré aiyóre, bái beradar ókkol, eçé mamala Sirajir mosolar dhoil mosola ibá añçáic loiyóre oul óiye. Hétolla ekkán goríyoré onoráttu buzíte kothín ódde, e Baitul Mokdis ziyán asé zaga yían añárár musolmanor keblaye awal de hétolla bóliyoré añáráttu yó híyan hoilla boniyoré boi táikke. Ar híyanor mazé fitin ar moto Isai ókkol, Mosihín ókkol, Mosihín ókkole cíyar dóri táikke dé ki buli hoilé, e zibá uggúa niki Hozorot Isa duniyair mazé aibó buli hoiyóre forkac, e Hozorot Isa aibó diyó dé Baitul Mokdisor héntu círi lagaiyóre. Ze rastattún Rosul sallallahu alaihi wasallam Mehraj Corifor mazé gil, hé, e rasta híba báiyoré híyar mazé lamibó diya. Te abar to Isai ókkole hiyal goródde ki buli hoilé, baade Hozorot Isa lamibó, lamilé mottor baade fitin yían zodi oinno ducmonor kobzar mazé zodi no dói tákile, baade híbar loi honikka ar adawoti tawadawoti no goríbo, Isai ókkol beggún íbare fisali óire duniyare hókumot goríbo. En lamba lamba cóppon ókkola. Hálake mamala yíanor mazé, hé, ze duggún Mosihín ókkol asé, Isai ókkol asé, ín beggúnottún musolmanoré sáñt don accíl. Hé etebare e hátgana Farase sáñt dera. Kiyólla taráttu tarik yad asé dé hétolla bóliyoré. Hozorot Isare, hé, uore uçíbolla mojbur kiyólla gorí félai dé. Hozorot Isare maitto gil dé honnúa, kaitto gil dé honnúa. Hé, ei Yuhudi ókkol ína borbadi koum. Toi ze Yuhudiye, hé, Mosihín ókkolor, Isai ókkolor hoillare maribálla bóliyoré sáñçaiye. Toi hé Yuhudi ókkol, hé Isai ókkol hín Yuhudi ókkol loiyóre hon hísaboré tará taawunor mazé táker. Mane, ze taráttu tarik monot no táke, héndilla Isai ókkol Yuhudir sáñt de, sáñt dibo diya. Zodi tarik zodi monot táke dé ói tákile, hono halotor mazé Mosihín ókkole Yuhudir sáñt no dibo. Kiyólla yar age yó fúda age zalla raiksil dé, Yuhudi ódde Nosárar dormiyanor mazé. Yuhudi ókkole hoó dé ki tuáñra kessú no, Mosihín ókkole hoó dé ki tuáñra Yuhudi ókkol kessú no. Héndilla kessú nuwar mazé gelgói diya. Hé, ahérettu ibár mazé musolmanoré taráttu borpur sáñt don accíl. Kiyólla? Isaire yó dé añárar, "Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi" mazé Hozorot Isa goille, añára Hozorot Isare yó dé Allar rosul yían, yían añáráttu fakka yemin biccác. Mane, to hé etebare Baitul Mokdis zodi añára musolmanor kobzar mazé zodi táke dé ói tákile, círi bái zodi Hozorot Isa lame dé ói tákile, añára hono íbar kessú goijjum no, no goijjum. Te hé etebare Isai ókkolottún musolman ókkolor feçe luwa forer, bukot luwa forer. Mamala yíanor sombonde musolmanoré taráttu zeddúr daba giya asé, cókti asé, eddúr foijjonto taráttu sáñt di zaitto, mogor yían sáñt no der. Tók, abe bolte itará, e Israil ókkole tará zobin buli hoiyóre tará kiyólla giya goittó sar? Hé? Ei mamala ze duggún ki ókkol asé, ín beggún Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam héntu aiccé diya. Hé, none mamala Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam añárar abuna, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, hé, híbattu duwá fua. Eçé beggún beci issá ógiye goi de Bonu Ismail ódde Bonu Ishaka. Hozorot uggúa Ismail, ar uggúa, baade fitin ba Ishak. Hozorot Ismail Hajaror boitta, Hozorot Ishak Sarar boitta. Tók, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre añára ikká Arob dola, in tin din óite loiyóre, in añára Boni Ismail ókkola. Baade ei Yohudi ókkol falana dosara, itara in Boni Ishak ókkola. Aba bultu tuk. Abu to Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam ttu duwá fua uggúa Ismail, ar uggúa Ishak. Baade Ishak ottu fitin ar mottu duwá fua ya. Uggúar nam Yakub, ar uggúar nam óilde ki Mohis. Zibare Yakubor lakab Israil, ekkán lokob asé, íba no Israil tarár zubanor mazé Allar bonda ariya, yián ekkán giya nam. Hé etebare Israil. Toi Yakub óilde ki asóli hákiki nam, ó Israil ziyán asé, yián ekkán hítarar diya nam. Hé etebare Hozorot Yakubore Israil buli hoó. Buijjó niya? Abe to Hozorot Ishak ottu duwá fua, uggúa Mohis ar uggúa óilde ki Yakub. Mohis óilde ki bor bái, Yakub óilde ki cóñço bái. Hozorot Ishak zettór mazé buça fán ói giyé goi, zettór mazé buró ói giyé goi, Hozorot Ishak ottún, hé, en nola sóolor gusso forare mager, mani zoli januaror gusso forare mager. Toi fuaindóre hoiyé de, "Ó futáin, mottú cíkari januaror gusso forare mager, molla uggúa januar cíkar gorí ano goi," en hoiyé. Abe bulto ita, Mohis toiyar toiyar óiyore baade fitin cíkar goittó neillé. Te eçé maye fitin Hozorot Yakubore ekkena goríyore bicí ador goré. Kiyólla hinde gura halolot kiyóre honnúa nobi óibo, giyóibo, hín ekkena ador giyan niya, alama loi fade. Te Yakuborore ekkena bicí ador. Te maye Yakub loiyóre mocuwara goijjé, goríyore baade fitin sóol uggúa ainné, ainiyóre zora diyóre, baade cíkari januar buli hoiyóre baade fitin giyare hábai felaiyé bafore, Hozorot Ishakore hábai felaiyé. Hozorot Ishake fet fetta gorí hái, baade fitin Hozorot Yakubolla dua gorí boi táikke, ya. Untú zettór mazé Mohise januar cíkar gorí aite aite eçé saádde bafe cíkari januar gussa háiyore ber fet fetta gorí naloiyóre boi táikke. Baade bafe duagan halla goijjé, Yakubolla goijjé. Ze age ani, zar januar age hái faijjé, ítalla bafe dua gorí felaiyé. Ebbe to Mohise ebbe to fitin báiye loiyóre adabot cúru gorí diyé. Te zettór mazé dhoóñr báiye cóñço báiyere zettór mazé uikká gile thuñrar, uikká gile thuñrar, uikká gile kingini marer, uikká gile suar marer, uikká gile giya marer. Héndilla zettór mazé baade fitin bicí giya gorer, baade duni báiye dode noóla mikká, dorhoicca, dorhoicca ói giyé goi. Baade maye hoódde, hoódde, "Ó fut, Yakubore, tor báiye zettór mazé tore bicí giya gorer, tore eçé háiri no óibo, tui tor moór góror mazé zagói." Zettór mazé, Taharanor mazé moór gór. Héçe zagói hén hoiyóre, baade fitin maye nal niti gorí toriyóre, baade fitin fuare duñra di. Toi ossé báiye dekíbo buliyóre, mane, ó raitor thaimor mazé, raitor héndilla uggúa duwa baze, héndilla goríyore neela diyé. Toi neela diyé de thaimor mazé ebol to híba hoddúr zaiyóre, zaga híyanor nam age Folostin no accíla. Híyanore hoitó de ki Kenaan. Zaga arze Kenaan buli hoitó zaga híyanor nam. Hétolla ítara híyan Folostin hoitó, híyan de zaga Kenaane folana, dosana, hén goródde no eke za, híyanor nam accíl de Kenaan, accíl hakikot nam. Toi ebol to raitta hoçé zaibo? Toi ibáye to báiyor dhoore baade fitin neeliyóre giyé goi. Neeli zaiyóre ehón ziyán mazé Baitul Mokdis baindíya eriya asé. Hé, ziyán mazé niki Heikele Sulemani buli hoór. Zaga híyanor mazé zaiyóre baade fitin ibá uggúa thuinna mikká uggúa fattór ola ekkán zaga accíl. Híyanor mazé zaiyóre elan diyóre ibá neitte. Neitte de kiyólla, ó beinna fojor façile baade fitin Taharanor mazé zaibolla wa. Zuk. Toi raitta gúm giyé de héçe baade fitin héntun fírista ókkol óde óde. Hé, fírista ókkol, ze rasta báiyore Rosul sallallahu alaihi wasallam Meraj Corifot gil hí foraiyé de na. Ar Baade fitin ze rasta báiyoré baade fitin Hozorot Isa ahéri thaimor mazé lamibóu de forfac asé, baade yían e zaga, e rasta íba yó de. E rasta yíanottún fórista ókkol uçór de lamer círi diyoré. Toi e lamer de uçér baade fitin héçe gaibi abas aiccé de ki buli hoilé, e Yakub, e zaga yían tor óite tor fuain suain loiyóre, yían tor loiyóre, aman yían giya, yían tor. Eén hoi félaiye. Hé, zettór mazé hoiyé, baade íba gúmottú uiththé. Tam faiyé, tam faiyé, íbattú beca beci kúci, dilor mazé beci, héndilla ekkán kúab dekíle manúic, ba gom kúab dekíle manúic onekkán ekkán, ba giya mikká ói zagói de no niya, héndilla kúci giya mikká óiye. Toi kúci zettór mazé giya mikká óiye, toi baade fitin íbaye híyar mazé wada goijjé de. Allaye zodi añár bafor duinna zobin yíanor mazé, añár nai hára zobin yíanor mazé zodi aññí ze zagar mazé zair, hé zagattú zodi ar motto Allaye añáre zodi wafes zodi ane dói tákile, aññí zobin yíanor mazé ekkán mabod banaiyum, ebadotgar banaiyum, yíanor mazé ekkán aññí mosjid banaiyum. Héen hoiyóre baade fitin wada goijjé. Toi wada goríyore baade fitin e zaga yíanor mazé ek fattoror mazé ekkán alama diyé. Ó ar motto aile taile, yían tuaiyóre baade fitin yían giya goríbolla ari. Baade fitin alama diyóre baade yíanttú giyé goi. Zok. Zaiyóre baade íba Taharanor mazé foóñiccé goi, foóñiccé goré baade fitin uçé mou asé, mouye beci kúci tuci óiye, baade kúci tuci ói baade fitin, baade héçe bout bosór foijjonto, 20 bosór foijjonto baade fitin héçe giya goijjé. Zindigi goijjé. Toi zindigi gorí baade fitin mouto boin dua diyé. Hozorot Yusufor maiyo ódode, boin, mouto boin, baade fitin, Yohúda tará, Cimul tarár, Sumu tarár maiyo ódode, cúddur mouto boin. Yohúda tarár ma zibá asé híba bor boin, Hozorot Yusufor ma zibá asé híba cóñço boin. Toi héçe biya cádir mazé ódode ekkán giya asé, hé zobanar mazé dui boin ek nakar mazé ták gorí faitto, dui boin ek nakar mazé rakí faitto. Toi Hozorot Yakubottú mone accíl de, Hozorot Yusufor mar uzu beci kíyal accíl. Baade fitin dóra fora loiyóre baade fitin giya tiyar mazé neka gora diyé de bor boinoré. Toi baade fitin beinna zettór mazé ba, eçe bistaror mazé bor boinoré deikké, Hozorot Yakube hoódde ki, more, e ki ba, folana, baade añáttu kíyal accíl de, baade fitin cóñço boin, baade fitin tuñí ibá kiyólla dila? Hoódde osubida nai, tottú zodi híba mone hoódde ói tákile, híbaré yó diyó. Kiyólla tuáñra dui boin ek nakar mazé rakí faitto. Hé córiyotot. Toi baade hoódde íballa hoódde aró tottú eto bosór foijjonto sóol sóra foribó, jez, mane morona dola gora foribó. Goijjé ódode. Dola tola gorí tori baade fitin duni boinor biya goijjé, baade gorí tori baade zettór mazé fuain suain zettór mazé giya mikká ói zar goi, baade fitin beiye hoódde ki hoódde añár decór mazé aññí zaiyum boi, añár bafor górot ba nai héçe decór mazé zaiyum boi. Héen gorí. Héen gorí baade fitin, baade mouye, ibáre beca beci dehec ókkol diyóre, baade fitin, sóol tool folana dosana baade fitin giyé ókkol diyóre, ibáre ódode arze Kenanor mazé, Folostinor mazé wafes lurai de bóle. Ar bebosta zettór mazé etto gobila uggúa baade fitin manúic hudún, etto, edduggún baade januar tanuar loiyóre zettór mazé aiyóre giya tiya goijjé, baade fitin aiyóre, héttor mazé mohé zaga yíanor mazé asé, zinda asé, mori no zagói. Baade untú Yakube baade dhorai dhoraiyóre aiyér, baade hono ódode hono, báiye hono molloi adawoti goríbo né, ducmoni goríbo né, more cáñçaibo né, héente hoói toiyóre aiyér. Te obolto Mohísore maincé eçé hóbor diyé, gá sóde endilla endilla gá kafela, edduggún soru saman loiyóre de ikká óde aiyér de dekír. Te baade fitin Mohíse manúic de fáçaiyé, hoçiyá no honnó sóo goi en goiyóre, baade saádde Yakub. Te Yakubor baade fitin obolto bor báiye zaiyóre, cóñço báiyore baade estekbal iya gorí ainné goi. Te hín añára gura halotor thaimor mazé, dorhoicca thaimor mazé, ebbare ebbe no buzíyore giya goijjílam de, ódode tui añár bái, añí tor bái. Baade fitin añára cúndor gorí duni báiyor mazé táki. Hé hoiré baade fitin íbare bor báiye estekbal iya goríyore ainné. Ainné tók. Ainné ó hóf uán monot uiththé Hozorot Yakubottún. Baade zobin yián tor fuain dolla, baade fitin yián arze mukaddos, baade híyan mazé ekkán mosóit banaibó de, mabot kána banaibó de, baade fitin wada goijjíl de, wada yían monot uiththé. Monot uçíyore baade fitin híba híyan loiyóre zaiyóre baade tuaiyé goi. Tuaiyóre zaibar cómot mazé ze ekkán nicán dil, ze fattór mazé nicán, ó ze fattór yían faiyé, yá ehón ziyán mazé Baitul Mokdis baindá asé, yían. Toi yíanor mazé baade fitin Hozorot giyaye, Yakufe, ekkena goríyore baade gíra tira diyóre yían mazé ebadot goittó. Mane, baade fitin Hozorot Yusuf olla, baade fitin hainte hainte sokor mazé ana óiyore nari gil goi de, óde óde híyanot. Baade untú fitin Misorottún Hozorot Yusufe nizor kurta diyóre baade fitin sok fusíle, baade fitin muk sai dolile, baade Hozorot Yakufor sok gom ói zaibo goi, baade soke dekíbo, hé hoiyóre kurta de felaiyóre soke dhoille diyo, óde óde zaga yíanot. Buijjó niya? Toi hétolla bóliyore baade fitin e Israil ókkole zagar híyan tarálla, tará baade ar honíkkalla no, ar baade fitin héng hoiyóre giya goréddiya. Mane, ar hítara fitin, tarár ekkán akida, hítara ó abnaullah ódde ahibbaullah mane, tarár nizoró nize. Allar fuain mane, baade fitin Allar ahbab mane. Toi hítarar akida yían óde, hóde, lan tamassa, Kuranor ayat, baade ítarare bóle jahannam tahannamor mazé dileyó bicí din bóle no rakíbo, ó ek din, dui din, tin din aré rakíbo de bóle, iín tarár akida kiyólla? Fua uggúa zettór hosúri goríbo gorók, bafe sáza deéri, toi sáza dile ki be sáza de ni ekkena gorí de deéri. Héen hoiyóre taráttu héyal híyan, héndilla akida híyan. Buijjó né? Hétolla bóliyore tará híyanolla bóliyore endilla giya gorí féledde. Toi añárar kebelaye awol de hétolla bóliyore, añára híyanolla bóliyore jan feda gorí féler. Masihin ókkole Hozorot Isa híyantu círi baiyóre lamibó de hétolla bóliyore, lami faccór mazé dóriyore Hozorot Isar fisali dúribolla bóliyore, híyano tarár baade fitin jan feda goríbolla boi táikke. Yuhudi ókkole tarár bafor duinna folana de, Yakubor duinna bóli hoiyóre, tarár zobin yían, híyanolla bóli jan feda gorí boi táikke. Buijjó né? Hálake Masihin ókkole, Isai ókkole uáno buzor de, e hálar fua hála inde none, añárar Hozorot Isare baade fitin, baade endilla maribálla, dóribálla, haçibálla sáñçaiye de. Héng hoiyóre dilor bútore híyan no aner uá ítara. Tarár dilor bútore zodi híyan aitó bóliyore, mane, Amerikaye zendilla Folostinore sáñt di zar, héndilla e Faras wageraye baade fitin Isai ókkolottu yó añáráre héndilla gorí sáñt di za foittó. Mogor híyan héddur no gorér uá. Te eddúr óile hotá buzí faijjó bóli héyal gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulama hazarat ókkol, onoráttu tarik ókkol, giya ókkol, history ókkol, hé, tuáñrattú beggún monot raká foribó, ar noóile tuáñra koumor lidar keéngorí boniba, ar noóile koumore rasta keéngorí deháiba. Étolla ín beggún Kuranor mamala, ín hono añár bafor ugottún aníyore tuáñrare hono galfára hono boyan gorí dino, ín beggún Kuranor ayat ókkol, aññí tuáñrare torjoma gorí di diyore Ruáingga zubanor mazé buzái di di. Étolla tuáñra Kuranore todobbur goró, Kuranore study goró, Kuranore leila goró, fuzzí ainore Kuran forabo. Tuáñra nize baziyó Kuran foró. Buijjó né? Te Allah ye hoódde, "ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني." Hé, zetaráttu Kuranor elom nái, córiyotor elom nái, hítarare jahel ódde anpor buli hoór. Te tuáñra Kuranor elom no zani, córiyotor elom no zani, ere tuáñra alem kuwalor. Tuáñra nizor nofsore duka dór, koumore duka dór, aiyazubillah, Allare duka dibolla cesta de kucíc ókkol gorór. Hétolla hé duggún dukattú, hé, tuáñrattú basabar dói tákile tuáñra Kuran foró. Háli thaimor mazé Kuran todobbur goró. Umukor nozor loiyóre Kuran mutaliya goró.